Жанар Серікбайқызы Сагитова. Мен осы жерде музыкалық білім беру мамандығында аға оқытушы болып жұмыс жасаймын. Павлодар педагогикалық университеті біздің аймақта болсын, Қазақстанда болсын танымал университеттердің бірі. Осы жерден атақты еліне қызмет ететін деген адамдар көп шыққан. Сондықтан осы университетке жұмысқа шақырғанда мен қуана қабылдадым осы шақыруды. Осы жерде маған алдымен ұнағаны ұжымым. Бұл жерде өзімнің ұстаздарымен әріптес болған маған өте қуанышты болды. Білімді, білікті мамандар, солармен ілесіп, мен де өзімді өзім үшін жаңа жағынан аштым деуге болады. Және осы жерде оқып жүргенде әріптестермен бірігіп, осы біздің университет біз үшін жаңа мүмкіндіктер берді. Сол бір әртүрлі бағдарламалар бар. Солардың арқасында біз көрші еліміз Ресейге барып, атап айтқанда Барнаулға барып, сол жерде магистратуралық білім алып, сол жердің ұстаздарын көріп, сол жердің білім беру бағдарламалық жүйелерін қарап, біздің Қазақстандықымен салыстырып, сол жақтың жақсы жақтарын өзімізге қабылдап, өзіміздің жақтың кемшіліктері болып, ол жақтың кемшіліктері болсын салыстырып, сол біздегі қазір беріп жатқан білім беру бағдарламаларын арттыруға мүмкіндіктердің бірі болды сол. Үшіншіден айтып кетсем, біздің білім беру бағдарламасына өте жақсы қолайлы жағдайлар жасалған. Жыл сайын әртүрлі аспаптар жаңадан алынып тұрады. Техникалық құралдармен қамтамасыз етіліп тұрады. Аспаптар, жаңа-жаңа ұлттық киімдер әперіліп тұрады. Оның бәрі біздің студенттердің білім алуларына жақсы жағдай туғызып отыр.